elundini kuyaloba sinyuke elundini. Kuyaloba sinyuke elundini. Elundini kuyaloba sinyuke elundini. Kuyaloba sinyuke elundini. Bantwana bendlu yokucamakhusha, bantwana bendlu yokuthandaza, bantwana bomthonyama, bantwana bendlu yokunqula. Nanku kaloku umzukulwana kaNxele, uMandode Ndondela, iimpungela zikaXhosa, usiqwengana sengqungqumbana ngathi ngumthamendlela. Izwi endiniphethele lona likwincwadi zikaMadzikane, isihloko ndaba sithi ukubhaca kukaMadzikane. Uthi unobalisa wale ncwadi kaMadzikane ndiyiphetheyo apha esandleni sam ngawona lo mzuzu. Uthi uMadzikane wayesesaba ingqubo kaTshaka kangangendlela awayekhohlakele ngayo uTshaka. Wayengayifuni indoda emphazamisayo kuba wayefuna kwenziwa imithetho yakhe. Andifuni ukungena nzulu kuTshaka nakuMadzikane kuba eyona ndawo endiyiphetheyo yile ngoma ndigqiba kuyivuma ethi elundini kuyaluba sinyuke elundini. Uthi unobalisa wale ncwadi kaMadzikane, iphepha 12, uthi kunendoda elichule kumadoda awayihamba noMadzikane. Le ndoda kuthiwa yayingumjoli. Uthi umjoli yombana amanyathelo. Ndingathi ke mna ke la manyathelo ukomba imingxunya. Le mingxunya ke yombiwayo yombelwa into yokokuba amadoda afake izandla kule mingxunya, afake nenzwane, anyuke. Nabantwana noomama ngokunjalo ke banyuka. Le ntaba uthukela kuvunywa ingoma eyayisithi elundini. Le ntaba ulundi ayivumi siqabele ngaphezulu. Namhlanje sivuma ingoma nathi ethi lo mlo wenkomo awuvumi siqabele ngaphezulu. Umlo wenkolo uyintaba yolundi. Asikwazi uyokufikelela ekukwazini ukumthandaza uThixo ngokukhululekileyo kuba xa uzawuthandaza funeka uqale ucinge mhlophe mnyama, mhlophe mnyama, mhlophe mnyama. Sisengxingongweni yokungakwazi ukuthandaza, asikwazi ukuqabela. Sidinga inkonde enokuvela ifane njengomjoli, isibonise into yokokuba kwimeko enjengalena simelezeke sibe senza kanjani na, kuba ukulwa kwenkolo kwenza singakwazi ukuthetha noThixo ngokukhululekileyo kuba funeka uqala ucinge kuba lo Thixo ndizawuthetha naye unjani. Kweli xesha siphila kulo ukuthandaza ayisekho kuzinikela ngokomoya, uthethe nento ongayaziyo ngethemba lokuza kuphendula. Funeke wazi ukuba lo Thixo umnyama okanye lo Thixo umhlophe. Kodwa okhona kundimangazayo ukuba sithi uThixo ngumoya oyingcwele, umoya oyingcwele unebalana. Ukuba sithi umdali, ukuba sithi uThixo ngumdali, ukuba sithi sikhonza umdali, ingaba umdali unebalana. Ubani omazi umdali? Uthi lo mbhali wencwadi kaMadzikane, iintaba zoluntu ziyala ukuba masinyuke siyokuqabela ngaphezulu. Uthi uhoho umlo wenkolo uyala ukuba masikwazi ukuthandaza, uyala ukuba masikwazi ukushumayela. Sibophelelekile emimoyeni kuba asizazi ukuba
sawuthi uze sibe senza yona sibe senza kanjani na kanti ukuthandaza kukuzinikela ngomphefumlo uthethe nento ongayaziyo ngethemba loba iyabuya xa ke ngokufuneka senze i-research ngoThixo sizawuphanda njani ngoThixo ngubani ozaziyo uba uyamazi uThixo ngcono kunabanye abantu manibaleke belisithi lizwi le ntaba ubulo ayivumi sinyukele ngaphezulu mna ndithi umlo wenkomo uzisa ingqumbo kaThixo phezu kweentloko zethu sakuba netyala ebantwaneni bethu kuba sibaphandisa izinto abangeke bakwazi ukuzazi nathi esingazaziyo Camagu.